kandi banyanka bose honyene naje batanshaka umva nari kujaho gute? Ntibagushaka gute? Mwari abarozi iwanyu canke vyari bimeze gute? Twarabaroze gusa baranyanka uko nyene ntibashaka ko tubana n'umugabo wanje. Mana yanje birabahore. Abakunzi ba Inshu Media, abakunzi b'Inshu kuri bose, aha rero ntihatari naraye muhira ku gatumba niho nkivyuka rero, ariko jewe aho naraye hari abantu baraye barashwana, rero babaye barashwana ejo kubera ni mwijoro sinashoboye kwatsa we vayo nya. Rero baraye barashwana rero jewe sinashoboye kwatsa kamera kubera hari mwijoro, yari umugabo n'umugore bariko barashwana, ariko rero twarondeye umugore kubera yaciye agenda turabura iyo yagiye. Gusa rero uyu munsi twagize twumvise yuko ari hariya yaraye hariya musi y'urugo, rero turagiye kumuraba kumbure kugira ngo turabe kumbura iyo yaraye, turabe tumurabe. Abana nibo bamubonye aho yaraye, mwe mwamubonye aho yaraye? Abana bamubonye aho yaraye, rero abana babonye aho yaraye nibo bahaturangiye. Rero turagiye nino rero ntihatari ingorane, rero turi ruguru ndibaza murabona yuko hari biti sico kimwe na hahandi hariya mumenyera hari bigazi. Oya ino ni ruguru, okay. Rero tugende cameraman, tugende turabe ni mukabande rero ino mama we shino rero ni mukabande. Abana mbe bambwiye ngo ari hega yemwe mukabande rero sinzi rero bakunze b'Inshu Media, abantu bubu bapfa ibintu byinshi rero sinzi ko ari inzara rero, kubera urumva inzara mugabo je simbona bopfa inzara gute, kandi ino mbona barima ibi ni bigori. Abantu mutazi ibigori bikiri bitoyi, ibi ni bigori murabibona aya no asombe ngibi ni bihori bita Maria sombe bereke iki gihori bacita Maria sombe niko bacita ino ni hatari. Rero tugiye kumurondera tumubaze kumbure, rero jewe sindavyumva, ariko iyo tumuronderera ni hari ahantu ntuze nukuri mukabande, kandi ino habaye ibikoko habaye ibiki vyari gushobora kumurya. Abana rero ngo bari bagiye kuvoma, tugiye ko bamubonye mu bice vyino, ariko kumubona ha rero ni swata kabisa. Bakunze b'Inshu Media gumana natwe kumbure turaza kumubona. Cameraman mbega yemwe ahaduca hehe ibigori ahaducemwe ntango urane. Rero murabibona aha abahita mu kabande, rero abahita mu kabande urumva abagore bose iyo babakubise bahungira ino, rero ni hatari. Bakunze b'Inshu Media rero reka turabe mbe uwo mugabo wiwe waza gukubita umuntu twende tuzisho yamuhoye kabisa, kuko je sinavyuse nari indushe gusa numvise ngo twumvise urwamo, je nanje vyaratse ko mvyuka kubera urabizi ni hatari, byaranyankiye ukuntu nshobora kuvyuka. Rero bakunze b'Inshu Media mugumane natwe, murabona ahantu turi kumbura je nabashikanya hano naha mwari bwahabone hameze uko nta naho mwari bwabone. Rero mutari bwahabone naho ni kibazo, mbwirizwa kuhabereka kugira ngo muhabone. Gumana natwe rero muraza kumenya vyose, muraza gusobanukirwa, ariko none cameraman ko tutamubona bana turi kumera cameraman rero wo mwisite kubera ni hatari. Bakunze b'Inshu Media rero jewe ndababwiza ukuri, jewe naravye mvyuka mwijoro gushwana mvuga ati oya je nakuja kubakiriza ku kamera, kandi uwo mugabo wiwe ndaza kumurondera ndamubaza igituma yirukana umugore wiwe mwijoro, kandi rero ndanamuzi. None hano nkaha yewe kayo bahubwo baduhenze. Bakunze b'Inshu Media baduhenze baduhenze kweri, so ariko ntaco mugumane natwe kumbure ibintu biraza kumera neza. Rero reka ndabashimire cameraman, je ngoma nisuri inyuma kubera urabona turamubuze, twarushe haradu tuma turondera amutora. Abakozi b'Inshu Media iki bacita ikivenesi, ndazi muhora mubibona mukabirya, iki bacita ikivenesi ngaha kandi birakomeye ndononye.
gusa ntaco bakunzi b'Ijwi Media rero ico bacita ikivenesi ico bacita umuvuga ngoma ico ni giti kandi rero bene ibiti biraba mwisatoma ni twende ndavyibutse ngurya urya siwe cike man bakunzi b'Ijwi Media rero umengo ndabonye umuntu asa nawe gusa rero hano yaje kuryama abagore bino ni ngorane ndabone nibo bandi ni nkwezi z'amarere nibo nkwezi z'amarere katumuganirize twumve niwe isegujigi inkono y'igitoki hewe muko ni sawa nimwe mwaraye murashobora bakunzi b'Ijwi Media ngo uyu rero turamubonye yarayenga yewe none we waruvuye kurima ko mbona ufise uburimiro ku maguru reka nari mvuye kurima ntashe mugaca sika antuka ngo mama simvyara none ngaha yaranyirukanye naraye ngaha mu ngo y'igitoki none yagututse ngo ntuvyara none mubanye igihe kingana utavyara turabanye nk'umwaka wose tugize mariage none mwaragiye kwa muganga barabona yuko ntuvyara ego twaragiye je babonye nkomeye bana yanje none kubera iki we bakwirukanye waciuza kurara ngaho utagiye kwa nyoko wawe ega shaka kwa mama kari kure naca ngenda gute nahise mwe kuyizira hano none kwa mama wawe ari kure ntiwari kuja kwa kindaro kubabanyi ababanyi bose baranyanka yaba na mabo ko aranyanka ngaha naravye kugendayo mbona biranse none kutaciye basi upfa umugenda kurara ku nzu y'umubanyi aho kuza kurara aha hantu wewe urahabona wewe ahantu hari ibikoko vyinshi bishobora kuza bikakurya ne kutagiye basi kurara basi imbere y'inzu upfumura imbere y'inzu y'umubanyi kandi banyanka bose honyene naje batanshaka umva nari kujaho gute ntibagushaka gute mwarabarozi wanyu canke vyari bimeze gute twarabaroze gusa baranyanka uko nyene ntibashaka ko tubana n'umugabo wanje Ana yanje biraba hore karabaye none umugabo wawe ntaja mu bandi bagoroba aya ahubwo ngirana abandi bamwosha kugira azantuka yuko ntavyara none we ikiwutera we ubona ari giki ne kubwawe uravyara ego je ndakomeye kandi ndavyara none uramaze kwipima uje ku wundi mugabo mugahinga kugira ngo wipime urabe kuvyara nokuri jewe ivyo sinobikora kubera naramaze kubaka sinoza kuva ngo wundi kandi umugabo wanje ndamufise kandi umengo wubatse ukiri muto twari tunyera bajene urumva tumaze kubana umwaka wose urumva tamwana turaronka turacari bajene none nk'ubu ndakutwaye muhira ku mugabo wawe nkagusaba imbabazi ntimwosubira kubana nukuri woba ukoze mbe umugabo wawe ivyo abikora yaborewe canke aba ari normal aba yaborewe gusa iyo ataborewe n'umuntu mwiza murabana neza urumva rero abitewe n'akaboregweho oya biracamwo nyene ugaca usanga abantu bariko baramwosha akaza muga ntaba yaborewe cane oya bari mwayene cashika rero ntuka nkubita ngo simvyara kandi yaragukubise sana arakubabaza none gasha iyo abatamba bajemba naje gutuna hano mu gitoki none ntuze urya baramukazawe nyoko bukwe abivuga ko yiki yumubwiye ivyo umugabo wawe abo ntaco shaba bivugako vuga ati pfuma wica ukurengaho zana uyundi bivuze rero uvyiza bagomba kukwirukana utahe bazana uyundi nivyo nyene bashaka rero wumva bamaze kuvuga yuko bonkubita bakica bakizanira uyundi none waragize ubugeni kwa padiri no kwikomine vyose twarahejeje amashara kwiruka kunze b'Ijwi Media ndumva bigoye rero ni hatari biragoye no kuri kose je gusa rero je numva bimbabaje gusa nta kundi patacumbona no bikorako komeza wihangane none wewe utegekanye iki mu majambo make umugabo wawe utegekanye iki je tuzobana uko nyene azara guhonda uraranga hamwe nta na kimwe nzokwemera ntimbe nze ndaguma muhira none nk'ubiyo bishika ugapfa ubona utari kuba mu muryango ubateye ikibazo none gasha yari kuba integuro yavyo so bakunzi b'Ijwi Media ni hatari ahubwo va hasi tugende kuraba bakunzi je ngomba ndamutane muhira ndaba umugabo wiwe ndamubaze mbe bica hari ko mbona umengo ntibarakanye
twe mukuza twazananye hano none je sindavyumva imirima mbe ni iwanyu imirima nyene ni iwacu urabona n'ibigori vyaratwankiye none mbe harya uwo mugabo wawe avukana n'abana bangahe n'abana 5 n'abana b'abahungu n'abakobwa n'abakobwa 2 n'abahungu 3 agira kangahe mu muryango gira 2 erega je mbere ni wazi none agira 2 urumva rero ni hatari eba kandi we biraboneka wari uvuye kurima kubera uracafise n'uburimiro ku maguru naye natashe narushesha aca nshikanuka aranyomagura catera nkirukana neho ubwo baraguhaye ahurima ko nzi no udafise utavyara bataguha hurima barahampaye neko batari bwabimenye barahampaye none we mugiye kwa muganga ugasanga wewe uravyara nyoko bukwe ntiwamubwiye ati je burya agenda vyara namveko narabimubwiye gusa ntiyavyakiriye neza agomye avuga ko ari je navyara umuhungu bakomeye none nk'umuhungu yo kuvyara ko basi nk'undi muhungu wo mu gahinga kuvyayeko bikitwa ko ari umugabo wawe gutera inda ntiwovyemeye ayagivyo sinabikora n'Imana ntizibimbatse kunze bisho media mwihangane cameraman ndumiwe